Makita gihap hira nga titilawan mo ako. Oo. Go, fight! Marasa. Wait. Sure? Bisan liwat asayon. Oh, liwat astigan. Ikaw, Jill. Paano? Marasa gad. Adi liwat, Chris, patilawon naton tat amay. Yummy! Ay, itarang. Sige, sige. Kaon. Maharang la. Masarap. Nagpapandidilap gud. So yan guys, good morning, good morning. Ang aking asawa. Tapos may-ada kita yana himuon. Malasa na pampulutan. Tunghayan niyo ang aking gagawin. Paboritong dinakdakan. Actually, hindi ko na naipakita kanina. Tapos, si Papa, hagawas nagharing na. Tara, kita naton. Apakagwapo. Tapos nagkuan na hiya kalayo, guys. Wow. Uy, may gin-prepare. Maaram na ko plano niya na, nga lahing. Maaram ko plano. Ano? Sige, lugod iya tawa-tawa. Siring pa ni Ma'am, happy lugod hiya. So yun, guys. Habang naghaharing pa la it hagawas, igin-prepare naton liwat in hiya. Bubutangan naton in nga screen hin kuan hin dahon kay medyo makalawang na hiya. Bubutang naton inin hiya nga mga karne kay para maupay it pag-file man. Daw. Actually, medyo luto na it hiya. Oo. Luto na in hiya. Aton la hiya igkukuan, ig-i-smoke kay para maupay it iya hamot. Yes. Maupay it ginkakaon nga may hamot. So, yun, guys, adi ready na hiya. So, ano pa man ginhuhulat? Isun-ad ta na ba daw? So, guys, adi na, guys. Aton na hiya ginbutang. Wow. Nagpapaaso na kita. Mga, siguro, kay aton naman hiya gintapuhan. Siguro mga 15 minutes. Harayo na nga tada. Sugad. Basta magkuan la hiya nga naagian hiya hin kalayo ganito. So, adi guys, gihapon kan Papa ginsugba. Wow, inihaw nga bangus, favorite. Man. Ah, karasa. Si Mama. Aw. Wow. Oh, yummy. Wow, Ginoo ko. So yun guys, habang nagkuan gihap hi Papa niya inihaw, an aton gihap inihaw nakasalang pa ha luyo, ipe-prepare naton an aton mga panhalo para niyan pag-mix na la, di ba? So yan guys, tapos na kita, mapakadi gihap kita ha luyo kay para panginanuon kon luto na gud hiya. Ngan ini an akon pinaka-favorite and most exciting part sa lahat. Oh no! Nagtaktak. Bebs, kaya sulod. Kamatuoran la, naawod ako hidaw ngada. So yun guys, kay nahaon naman naton, ano pa it aton paghihinulaton? Siyempre aton na pagtitiros-tiroson kaya para pag-mix na la niyan it aton, di ba? Ngan siyempre, ini nga ako ginggugurot, papatilawan naton it aton misis. Sana all. So guys, tapos na. Pagtimpla na la naton it aton kuan, man. Mayonnaise. Oh, may presyo pa. So, ano? Tara. Tikangan ta na kay baga nagtitikakulop na. Kabutang ko dayon han mayonnaise, aw kay waray na mag-alinlangan, pag-inukay-ukay dayon kay naghihilab-hikab na tagtiyan. Ngan baga may napansin ako, kulang pa it iya rasa. Dapat sugad ha akon karasa. Asya adto, an mayonnaise nga sobra, gin-ubos ko na. May ginhalo pa hini ha iya, liso hiya nga durog. Diri an panhilo ha. Ngan isunod ta an sibuyas, nga andam ha imo magpatuok bisan ano nga oras. Oops, oops, oops. Sili. An paborito han mga bayot, labi na han mga babayi. O, sige na, Dondon, ay nadamon aringasa. Okay, okay na ito, kay ginugutom na it im pamilya. Maaram ako, mapakiana ka kun ano nga ginbutang. Chinese oil it hiya. Siyempre, ako nagluto, ako naghimo. Alangan naman na hikamot mauna. Tilwan naton, guys. Daw. Nangangaon na kita, guys. May-ada kita inihaw. Tas adi pa. Ngan in. Adi man, guys. Oh my gosh, pork. Ay, di mauubos eh. Rihan. Tila bida, babes. Dito, bi. Para sa Ginoo ko. Sige na, bi. Ano, tilawi, Daddy. Dali, tilawi, Daddy. Nagtitinilaw. Diri, tila, kay gusto ko makita ko nga makita gyud pira nga titilawan mo ako. Wala. Go, fight. Rate. Ano nga yung ngalan? Rate ngani, 1 to 10. 10 gud, marasa. We. Sure? Bisan liwat usayon. Oh, liwat astigan. Ikaw, Jill. Mano? Marasa gad niya, ginabi. Pag-look at camera. Maharang kami sili. Ha? Maharang kami sili. Maharang sili. Ang no, daw, can I taste? Ang sarap.